Ayo, siapa nih di sini yang suka kucing cuy? Berikut adalah kucing-kucing yang tingkahnya tuh susah ditebak cuy. Oke, tanpa berlama-lama, langsung aja dah. Video pertama, kucing balon. Awas cing, mainan balon meledak tuh nanti. Nah kan. Yang kedua, kucing lapar cuy. Dah. Alah, diem aja, gua minta dikit ini. Cir lah, enteng banget tuh tangan si kucing.